yes a ho, hi yes a ho, yes a ho, yes a ho. Da qui e da Mustér derivan ils Hades, üna gruppa da rock chi ha gnü ün success considerabel cun sia musica. Il böt da dar our üna platta es collià cun gronds sacrifizis persunals, prouvas, prouvas ed amo üna prouvas. Burgais patriot, cu armas des ins, giai diran tai legias e plunas da fins. Sche pussibel exerciteschan ils Hades duas jadas l'eivna aint il schler da la protecziun civila in chasa da scoula. Ma adüna nun esa simpel da coordinar las prouvas, perche a Mustér abitan be Bruno ed Yvonne. Ils texts e las melodias fan ils Hades svessa. Ün'excepziun es per exaimpel il toc Danès, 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 tenor üna poesia dad Alfons Tuor. Danès, danès, danès. In, dus. Danès, danès, danès. In, dus, drei, quattro. Quai es Yvonne, da manster magistra, uossa chasarina. Bruno, l'hom dad Yvonne, fa da magister a Mustér. Elmar, er el ha imprais magister, oz lavura el per la televisiun rumantscha. René es student. El es landervia da stübgiar magister secundar. Alla battaria Gieri, magister a Vella in Lumnezia. Ciao! Davo las prouvas oz pro Bruno ed Yvonne as staja da cumpagnia, as dà üna baderlada. Gieri e Bruno, vus eschat ils fundaturs dalla gruppa Hades. Cur es gnüda fundada vossa gruppa? Nus vein fundau ella agl onn 76, cu stau l'entschatta ed stai giu Cuera. E che musica vaivat vo fat da quel temp? Nus vein fatg musica divertiment, che vul dir musica da sault. Nus mavan e sunavan las seras per occasiuns da sault. E quai da tot il gener da musica? Ie, nus vevan cheu aschinumnai evergreens, sunavan nus lu caussas popularas, Oberkrainer, sco ins numna quei, lu secapescha era caussas da rock che nus vevan era plascher da sunar. E daspö cura exista la formaziun sco ch'ella es uossa? Ma quella vein nus fundau aschi cun quella fuorma vein nus vend igl uost dils 83. Dimena bundant ün on, bod duos ons as po dir circa. Non es qua ün pa dura per far üna platta? Ma eventualmein schon, naturalmein. Che normal sei schon, schi sper neginas gruppas che fan ina platta schon. Denton, nus vein naturalmein experienza, vein schon che maunca nuot aschi bia, perché nus vein schon fatg aschi ditg musica da sault. Yvonne, tü esch la donna da Bruno, co esch tü gnüda pro la musica tras l'hom o esch gnü pro l'hom tras la musica? Oh, quei ei domisduas caussas enina. Nus eran giu Cuera al seminari, els vevan igl organist che ha lu calau si, insumma che veva l'idea dad ir giu Turitg. Per el buc pli giu Cuera lu e quel ussa dau quella situaziun. Tia fisionomia as cugnuoscha fingià da la televisiun Elmar, perche üna platta da la gruppa Hades? Eu crei far üna platta quei in dals gronds muments per ina gruppa. Ins ha ins fa musica sco nus cheu ella regiun plitost e buc per l'entira Svizra entuorn sco auters, sche ston tschentar savens autras finamiras che concerts, perché nus da concerts vein nus en principi al contuorn, forsa ina Cuera ni pli lunsch, aber generalmein essan nus cul contuorn. Allura vein nus dad immer aunc per activar nus sezs in tec tschentau quella finamira da far quella platta, perquei che quei ei per nus il punct culminont ad interim, forsa per adina. Entras quei ha quei naturalmein dau nus dobel tschaffen da far musica, da far ina platta. Bein, no vezzaran alura plü tard che chi dà our da quella platta. Il tschinchavel chi appartegna pro la gruppa es René. Che problems daja schi's voul far üna platta? In dals pli gronds problems es secapescha ch'ins haja uonn da peda da far exercezi. Nus vein in problem che jeu sun giu Turitg egl Almar ei giu Cuera. Lu ei resti sonda dumengia per la musica und denteren. Aschia che resta fetg fetg pauc temps da far emprova. Gl'unviern forsa aunc cun skis. Sch'ei che vegn mintga knapp, fetg fetg knapp da far exercezi. In secund problem ei secapescha ils raps sco dapertut. Mo leu vein nus forsa giu bia cletg che nus vein anflau in in schinumnau producent che ha gidau nus a far quella platta a aschia che che gliez ei stau buc in per nus buc in schi grond problem. E qua es el il producent da nom Mariano Tschuor. El ha fat il preventiv pels cuosts da la platta ed es rivà sülla summa seguainta. Bundant 13 francs cuostaran las registraziuns dal tun, 3900 francs il squitsch da milli plattas, 2750 francs sun previs per milli cassettas, 3500 francs cuostan las bustas dalla platta e 2800 francs las cuvertas per las cassettas. 2200 francs sun budgetats per propaganda e 4000 francs per pernottadas e mangiar. 2000 francs per administraziun e 1000 francs sco reserva, totalmaing passa 35 francs. Mariano Tschuor sco producent ingio svaja per 35 francs. 31 francs creschan secapescha buc sillas plontas. Jeu hai semplamein giu num da recaltgar quels raps all'entschatta per ch'ins sappi pagar tut quels quens ch'ein vegni. Jeu vai sez mess a disposiziun ina summa, lu ha in amitg dau in emprest a mi, la gruppa dils Hades ha ne dau daners, la Ligia Romontscha ha dau milli francs, alla Romania duamilli francs. Deplorablamein eisi aschia che las organisaziuns culturalas han buc ina buna udida per da quels projects. Aschia tgirassen els forsa sezs inagada quella sparta ed essen aschia ils giuvens ina pusseivladad da seproducir. E che lavurs fa ün producent? Mo ei forsa in grond num per ina fetg sempla lavur. Ina lavur d'administraziun. Jeu hai giu da mirar ils termins dil studio, contrahar cullas fabricas che squetschan la platta, che copieschan las gasettas, lu ir tier las stampas, a mirar quella che fa la cuviarta, ils texts, translatar ils texts romontschs el tudestg, allura l'entira lavur dalla vendita e dalla propaganda. Quei che jeu hai empruau ei simplamain stau da dar alla gruppa dils Hades in bien ambient da lavur, ch'els sappien sededicar totalmein alla musica. Il studio Powerplay a Maur, chantun Turitg. Qui avain fatta la lavur la pü importanta per la buna reuschida dad üna platta. Ils Hades han tschernü quist studio da tun siand cha'l vaglia per ün dals pü moderns in Europa chi po garantir üna qualità optimala. Dürant ils prossems desch dis vain parturida quia in lungas proceduras la basa per la platta chi portarà il titel Opiniuns. Il responsabel per la registraziun es l'ingegner dal tun. Da sia uraglia e da sia savüda tecnica dependa per gronda part la reuschida da la platta. Also die Gitarre, die sollten wir gleich schon mal stimmen. Machen wir einen Akkord. Gut, sind ihr bereit? Machen wir eine Aufnahme? Achtung! Band läuft. La platta Opiniuns es gnüda registrada tenor il sistem playback. Sün ün bindel magnetic da 24 vials vain registrada la chanzun toc a toc, il prüm be la fundamainta, quai vuol dir battaria, bass, chitarra ed accords fundamentals cul orgel. si els solos dallas ghitaras, dalla ghitara ni. La registraziun per üna platta es üna chosa chi stanglainta. Üna posa da temp in temp spordscha recreaziun e nouvas forzas. Il tema da discussiun dürant las posas, co pudessa be esser oter, es quel, che as pudessa amo megldrar. Aber jetzt halt in fetg aber cupagna si il solo ni grad direkt weil si silla davosa gada che nus vein fatg tgei live. Daners fan las fatschentas dapi tuts tschentaners. Davo cha la basa d'ün toc es registrada, segua la registraziun da las parts solisticas, sco per exaimpel dal chant. Cosa è stau? Bien. Ja, vai schon. Und kleine sind ja. Können wir das mal anhören? Daners fan las fatschentas dapi tuts tschentaners. Beati possedentes daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Mincha singula part da la registraziun vain adüna darcheu tadlada e megldrada tenor da bsögn. Daners, daners, daners. Ja, mach mal Chor. Daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Ils solists nu chantan isolats da tot tschai sco chi para forza dimpersè els dodan tot quai chi'd es fingià registrà via receptur. Ils 24 vials dal bindel s'implischan plan a plan cullas differentas parts dal toc. Mincha instrumaint, mincha vusch ha seis agen vial. Durant il masdar, l'ultim act da la registraziun, dà l'ingegner dal tun a mincha vusch o instrumaint la proporziun e sonorità giüsta. Beati possedentes daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Cur cha tot tuna sco chi tocca, vain copchà il toc sün ün bindel dad ün vial chi serva sco basa per la producziun da la platta. Il bindel riva ün pêr dits plü tard aint il studio Sonderegger a San Galla. Quia vezzaina per la prüma eada üna lavur chi ha da chefar cun üna platta. Quia vain nempe gravada l'uschè ditta folia da lac. Ils tuns electronics dal bindel vegnan ussa transmudats in impuls mecanics che vegnan tagliats aint illa folia chava per chava. Quista folia da lac nun es effectivamaing oter co üna platta da grammofon speciala chi serva per la fabricaziun da la platta in gronda quantità. Da sia qualità dependa fermamaing eir quella da las plattas chi vegnan squitschadas plü tard. L'unica fabrica da plattas in Svizra as rechatta a Riedikon, chantun Turitg. Quia vain squitschada eir la platta dals Hades. La folia, gravada a San Galla, es intant arrivada quia per posta. Ella serva sco basa pel squitsch da milli plattas chi sun gnüdas postadas. Il prüm vain lavada la folia bainin bainin cun differentas auinas ed auettas da sabun per schoglier flachs da grass ed uschè inavant. Be üna nettagia bod sterila po garantir ün bun prosferimaint dal prossem pass. Ed uossa vain sur argientada la surfatscha da la folia per ch'ella possa condüer la forza electrica. Che rolla cha la forza electrica giova, vezzaina bainbod. La folia surargentada vain uossa missa aint in ün bogn da nichel. Schi's lascha cuorrer forza electrica tras quista mixtura, schi crescha vi da la surfatscha surargientada da la folia üna vetta da nichel. Cur chi's ha ragiunt la grossezza giavüschada, quai chi'd es uossa il cas pro quista folia, as piglia il prodot nouv our dal bogn. La surfatscha da la folia nun es pü visibla, ella es surtratta cun üna cuerta da nichel. Per pudair far il prossem pass ston gnir separadas las duos vettas. Il resultat es ün prüm negativ chi vain nomnà BAP, quai chi'd es pro la folia suotvart concav es sura convex. Quia üna survista schematica da l'intera procedura. Il negativ vain miss üna seguonda jada aint in ün bogn da nichel e quella vetta chi crescha landervia es darcheu positiva sco la folia. Repetind la procedura aint il bogn da nichel as faja il prossem negativ, la matrizza pel squitsch. Avant co far la matrizza pel squitsch vain però controllà il tun dal ultim positiv da la mamma. La fabrica da las plattas stampa eir svessa las etichettas per las plattas. Pel mumaint sun las maschinas da rotaziun güsta landervia da stampar l'etichetta per las opiniuns dals Hades. Üna maschina speciala taglia la fuorma da las etichettas chi ston esser prontas pel di cha la platta vain squitschada. E quel di cha la platta es gnüda squitschada es stat marcurdi als 15 da november, circa trais mais davo cha la gruppa Hades ha cumanzà a registrar il tun. Be aint in quist stabilimaint lavuran circa 30 persunas. Di per di vegnan squitschadas quia millis da plattas, üna lavur monotona ingio cha'l ritmus da lavurar vain dictà da las maschinas. La materia primara per far üna platta es il granulat da PVC, polivinilclorid, chi'd es bainquant pü liger e pü robust co'l material chi's dovraiva pü bod. Il PVC vain s-chodà fin a 150 grads e sorta da la maschina in fuorma da tuorta. Las matrizas preparadas aint illa partiziun da galvanisar sun intant gnüdas installadas aint illa part sura e quella sot da la pressa ed infra 20 secundas vain squitschada la platta cun üna pressiun da passa 120 atmosferas. Uossa ston be amo gnir tagliats ils urs da la platta cun üna maschina automatica e la creaziun es bella e finida. Per esser sgür cha'l squitsch sia in uorden vain controllada mincha circa milliavla platta dad üna specialista chi nu fa oter co be tadlar musica da la duman a la saira. La platta Opiniuns es sainza macla, uschea ch'ella po gnir spedida quanta prüma als Hades per la vendita. Il vestì fa l'hom, as disja, e da la busta, da la cuverta dependa üna buna part da l'attractività da la platta. Ün commember da la gruppa Hades ha dessignà svessa il motiv da la busta, ün motiv simpel, decorativ e significativ per la gruppa. Ils chartuns stampats e sigillats vegnan uossa aint illas griflas da quista maschina e sün lur viadi da be circa 20 secundas vegnan els plajats e collats. Quai chi sorta quia sun bustas bellas e fattas chi vegnan tramissas in lur lö da destin. Al cumanzamaint da december, circa quatter mais davo las registraziuns, sun ils Hades in possess da lur ouvra. Cha in quel mumaint regna gronda tensiun es inclegiantaivel, perche quist mumaint es propcha stat quel, ch'els han dudi lur prodot per la prüma jada. Ins viva cun pussanza, ins astga far excess, sch'ins ha l'abundonza daners, daners, daners. Daners, daners, daners. En cratschas sin excursas, en bogns e sin glatschers, van quels ch'han en lur buorsas daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Ins sa guder la stemma da gronds e da parlers, sch'ins ha mo tut che femma daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Il deputau gudogna las vuschs cun bien success, sch'el lungia fa mogna daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Ei dat da bia canaglia ch'ins en perschun mettess, tgei vessen buc sco paglia daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Daners, daners, daners. Viva! Viva! Viva!